Góðan daginn, heyrðu, ég ætla að fá hjá þér sykurpúða, bara svona lítinn poka og húbba búbba og ballerína keksbakka kannski til að taka með. Ég svona prinsip maður. Svona glæsilegur. Veitthvað, hvað þú búin að gera? Hvað sagðist ekki, vilja lítið út þessu makki margir? Nei, ég vil lítið út þessu makki lego.